kam ringan i bas paksa genduari enda. Arapen kami, kam kerina lit i bas keadaan sehat mejuah-juah. Nande kekelengen kami, guna menaken ibadah PA Morianta i bas minggu enda, mari dage sipuji Tuhan. Rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 368, sipuji Tuhan Dibatanta, siendeken lagu enda ras-ras. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa, sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan i bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Nande kekelengen kami, sope lenga sibenaken ibadah PA Morianta i bas wari si sendah, mari dage sipebulat ukurta ras kita ertoto, ertoto kita kerina. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur kataken kami, Tuhan, erkiteken seh paksa genduari enda, lias ras keleng ateNdu igejapken kami tetap ngarak-ngarak kegeluhen kami. Kentisik nari, Tuhan, ate kami megiken sebagian arah kataNdu i bas PA Moria kami. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap guna megikenca. Janah ajarindu kami kerina si megiken kata enda, segelah ngasup kami ngelakokenca i bas kegeluhen kami si tep-tep wari, kami jadi nande, jadi guru ras jadi usihen si mejile nandangi anak-anak kami, kempu-kempu kami ras kerina masyarakat si lit i sekelewet kami. I bas gelar Yesus Kristus ertoto kami ras ngataken bujur. Amin. Nande kekelengen kami kerina, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, terbuat i bas Padan Si Mbaru, Kitab 1 Korinti, bindu 4 ayat 15 seh 16. Dua ayat ngenca nande. Jadi asa bancina, bukandu Pustaka Si Badiandu masing-masing i rumahndu sekalak-sekalak. 1 Korinti 4, bindu 15 seh 16, bagenda nina Kata Dibata. Sebab bicara lit gia 10.000 kalak gurundu selaku kam kalak Kristen, bapandu labo mbue, i bas kegeluhenndu selaku kalak Kristen, aku me bapandu. Sebab aku nge si maba Berita Si Meriah man bandu. Dage kupendoken man bandu, usihlah aku, seh i je Kata Dibata. Nande kekelengen kami. Temanta i bas wari enda e mekap, jadi guru ras usihen. Jadi enda kita ngerana gelah Moria jadi teladan nandangi anak-anak. Guna pembukaan renungenta i bas wari si sendah enda, lit sada video ateku si kubagiken man kam kerina. Jadi i bas video enda, video kartun ya, sangat sederhana dan sangat singkat. Jadi isi cerita enda e mekap lit dua anak-anak, dia sedang bermain rumah-rumahan. Jadi lit sekalak anak diberu, dia pura-pura jadi mamaknya, lit sekalak anak dilaki, dia pura-pura jadi bapaknya. Jadi anak-anak enda akan main rumah-rumahan dan berperan sesuai dengan apa yang dia lihat dari orang tuanya. Selamat menyaksikan. kekelengen kami, uga dage video ndai, sangat sederhana kan? Kai dage pelajaren si ibuatndu i bas video si enggo isaksiken enda ndai? Nande kekelengen kami Moria. Anak si dilaki enda ndai, dia berperan sebagai seorang bapak. Idahndu ndai, sanga man ia merawa erkiteken gulena la ntabeh, me bage, janah ipekpekna atena ndeharana, janah merawa ia ketika ibegina anakna si kitik ngando. Nande kekelengen kami, anak laki-laki ini pura-pura menjadi seorang bapak sesuai dengan bagaimana bapak yang dia lihat di rumah. Jadi dia memerankan peran seorang bapak sesuai dengan sosok bapak yang dia kenal yang ada di rumah. Ertina kai? Seorang anak akan meniru ataupun akan melakukan hal yang sama apa yang dia saksikan di rumah. Jadi adi i bas sada jabu enda hanya kekerasan, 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 anak itu juga akan tumbuh menjadi anak yang keras. Kalau di rumah itu penuh dengan kasih dan kesabaran mau memberi, dia juga akan tumbuh menjadi anak yang penuh dengan kasih. Nande kekelengen kami, anak-anak akan meniru apa yang dia saksikan dalam kehidupannya sehari-hari. Perkembangan seorang anak enda dipengaruhi oleh dua faktor. Bage, sada faktor internal. Faktor internal adalah faktor dari dalam. Pergaulannya, komunikasinya, interaksi dengan anggota keluarga, janah si peduaken e mekap faktor eksternal. Jadi faktor eksternal ini faktor dari luar yang dia dapat dari teman-temannya, teman sekolah minggu, entah pe teman-teman bermain di tetangga-tetangga ataupun di sekolah. Arah dua faktor enda si paling penting e mekap faktor internal, faktor dari dalam keluarga. Nande kami, bahan ogenta i bas suari enda, enda me tulisan Rasul Paulus man perpulungen Korinti. Jadi sieteh maka jemaat Korinti adalah jemaat yang dibangun, ipanteki oleh Rasul Paulus. Paulus sendiri adalah seorang juak-juak Tuhan Yesus yang pertama datang ke Korinti janah meritaken Berita Si Meriah. Piga-piga ndekah Paulus enggo manteki perpulungen enda, jemaat ini hidup dengan penuh kasih dan sukacita. Tapi ketika Paulus pergi meninggalkan Korintus, mulailah jemaat enda lanai tek man Dibata. E maka reh Rasul Paulus, ipersingetina mulihi jemaat si enggo ipantekina enda dari sebuah surat yang kita kenal dengan Surat Korintus, bahan ogenta i bas wari si sendah. Nande kekelengen kami, nina Paulus i bas bahan ogenta enda e mekap, "Melala banci jadi gurundu, tapi sada ngenca banci jadi bapandu, e mekap aku, e maka usihlah aku." Kenapa Paulus berani berkata, "Teladanilah aku yang adalah bapandu, lebih dari gurundu"? Kai kin biak-biak si mehuli i bas Paulus enda, sehingga ia ikataken sekalak bapa si patut iusih perpulungen Korinti? Si pertama, nande kekelengen kami, Paulus enda keleng atena Dibata. Dia mengasihi Tuhan lebih dari apa pun yang ada dalam hidupnya. Si peduaken, Paulus keleng atena teman-temanna, senina turangna, sapih-sapih manusia. Itu sebabnya Paulus rela mati untuk memberitaken Berita Si Meriah man kerina jelma, supaya banyak orang diselamatkan, supaya banyak orang masuk ke dalam kerajaan surga untuk percaya kepada Kristus. Janah biak si peteluken si luar biasa si perlu siusih arah Paulus enda, e mekap, Paulus merasa semua kenikmatan dunia sama seperti sampah. I bas bahasa aslina ertina seri ras kotoran binatang. Jadi semua kenikmatan dunia seperti sampah. Karena tujuan yang paling utama dalam hidup Paulus adalah rembak ras Kristus, sama seperti Kristus. Jadi enda me si erbanca, makana Paulus enda berani mengatakan, "Usihlah aku, aku mekap bapandu." Nande kekelengen kami kerina, usihlah enda ertina bukan hanya mengikuti perkataan, mengikuti nasihat, mengikuti tutur bahasa, tidak. Tapi yang namanya teladan itu bukan dari perkataannya, justru dari perbuatannya, tingkah lakunya, pola pikirnya, cara dia berinteraksi dengan orang lain. Nande kekelengen kami kerina. I bas pandemi enda, kam me selaku guru i tengah-tengah jabundu. Adi biasanya anak-anak pergi ke sekolah, kali ini tidak. Belajar daring dari rumah. Kam adalah gurunya. E maka nande kekelengen kami, kam harus mampu jadi seorang tokoh teladan si iusih anak-anakndu. Uga carana? Gampang nande kekelengen kami. Idahna min kam ertoto, idahna min kam ngoge Pustaka Si Badia, gelah ia pe mengikuti. Dia merasa bahwa doa dan baca Alkitab itu penting. Idahna min kam mejingkat ndahiken dahin rumah, ula jungut-jungut lalap. Ia lalap suruhndu, tapi kam kari erHP-HP. Sapui lebe, cuci lebe piring, ce kam erHP-HP. E gelarna la man usihen. Tapi anak-anak harus melihat kam mejingkat, kam pembersih, kam rajin, barulah anak-anak akan mengikuti. Selanjutna nande kekelengen kami, idahna min komunikasi ras perbahanenndu si penuh dem alu kekelengen, bage pe dem alu kesabaren nandangi perbulangen, supaya anak-anak juga meniru. Nande kekelengen kami, percaya dengan tidak percaya, zaman sekarang banyak sekali kasus LGBT. Ya, LGBT enda adalah hubungan sejenis, entah homoseksual atau lesbian. Jadi melala kal penyebab-penyebab dari LGBT enda adalah ketika mereka kehilangan kasih sayang di dalam keluarga. E maka nande, cidahken dage kekelengenndu, kesabarenndu, man perbulangenndu, man anak-anakndu. Supaya anak-anak kita tidak kehilangan kasih sayang. Dia tidak mencari kasih sayang di luar dari keluarga kita. Selanjutna nande kekelengen kami, idahna min kam tuhu-tuhu tutus erdibata. Ibadah Minggu, ibadah Minggu kam. PA Moria, PA Moria kam. PJJ, PJJ kam. Gelah ia pe penting akapna reh ku gereja, penting akapna erdibataken Tuhan Yesus. Anak-anak milenial zaman gundari nande kekelengen kami, tidak untuk dinasehati secara terus-menerus. Anak-anak zaman sekarang tidak untuk dimarah-marahi, apalagi kam pukul secara fisik. Dia sudah bisa menuntut, dia tahu ada hukum tentang anak-anak. Jadi kai si banci silakoken gelah anak-anakta enda erlajar mehuli? Cidahken, buktikan aksi-aksi yang menunjukkan kasih. Sebab anak zaman gundari enda belajar melalui apa yang dia lihat. Ia betuk, beluh ia buka YouTube, karena dilihatnya kam bisa membuka YouTube. Me bage, dia bisa main game karena dilihatnya kam bagaimana membuka aplikasi handphone. Dia bisa selfie, main TikTok sekalipun karena dilihatnya kam juga melakukan itu. Jadi nande kekelengen kami, usihlah i bas bahanta wari si sendah, artinya adalah kita menjadi teladan melalui perbuatan, perkataan kita sehari-hari. Ula cakap saja, sebab nina kalak Karo, cakap saja labo lako pal, tapi perbahanen si tutus man Dibata, perbahanen si engkelengi teman-temanta manusia, itu yang akan diusih anak-anakta. Selamat menjadi guru, selamat jadi usihen man kerina anak-anak i bas keluargandu masing-masing. Jadi guna penutup khotbahta i bas wari si sendah, lit sada nari video, enda video sesuai ras buku PA Morianta, selamat menyaksikan. It looks like rain again today. Dark clouds gather and fill the sky. Don't know how to talk to you, just know how to say goodbye. Have you actually got a driver's license? I don't think so. Did you see his back end? Go back where you came from. Learn to speak English. Go back where you came from. What's wrong with you, Harry? Get over here! You don't want to speak! I've had enough of you! I've had enough of you! Nande kekelengen kami, mari dage situtup ibadah PA Morianta wari si sendah, ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami, si bas Kinirajan Surga, Melala bujur kataken kami, Tuhan, kataNdu i bas wari enda sederhana kal Bapa, ngajarken kami kerina selaku nande, banci jadi guru, jadi usihen man kerina anak-anak kami. Ajari kami gelah kami pe ngasup ngusih kai si ilakoken Paulus. Keleng atena Dibata, keleng atena teman-temanna manusia, janah tujun geluhna e mekap rembak ras Yesus Kristus. Kami kerina selaku nande pe Tuhan, sampatiNdu kami, segelah kami ngasup ngelakoken bagi kai si ilakoken Paulus. Mehamat kami man Dibata, keleng kami nandangi teman-teman kami, perbulangen kami, anak-anak, kempu-kempu kami, bage pe igejapken kami, kerina kesenangen doni enda sia-sia kerina. Sebab si utama e mekap geluh kami rembak ras Jesus Kristus. Kam si pepanken kataNdu enda ku bas pusuh peraten kami, Bapa. Kerna masalah pandemi enda pe, Tuhan, sampatiNdu kami, nande i belang-belang doni enda, segelah kami ngasup jadi usihen, jadi guru nandangi anak-anak kami. Man kerina anak-anak kami si belajar dari rumah pe, Tuhan, sampati anak kami, Tuhan, bereken man bana semangat, kepentaren, gelah iangkaina kai si ipelajarina, janah gelahna ia banci rukur dewasa kerna kondisi ras situasi doni kami paksa genduari enda. Kerna pandemi enda pe, Tuhan, Kam si masu-masu, Bapa, segelah vaksin virus corona pe pedas itemuken janah banci ibagiken ku masyarakat, segelahna negara kami, doni kami, banci pulih bagi semalna. Bage pe, Tuhan, kami ertoto nandangi kerina perbulangen kami. Kai pe si idahikenna, Tuhan, pasu-pasu perbulangen kami, segelah ia pe tetap sehat mejuah-juah, setia man Tuhan, setia man keluarga kami, janah tetap datkenna rezeki si rehna arah Kam nari. Desken kami pertoton kami enda, i bas gelar Yesus Kristus, Raja kami si nggeluh. Amin. Nande kekelengen kami, guna nutup PA Morianta, mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 346, Endeskenlah Kegeluhenta. Sampai ketemu di PA Moria minggu depan. Tetap semangat, salam sehat, salam ate tedeh man bandu kerina, siendeken lagu enda ras-ras. Endeskenlah kegeluhenta man Tuhan si perkelengka. Endeskenlah alu ateta man Yesus e si meliaskan. Tuhanta e pengapul si tuhu, baban berat jadi menahan. Pakekenlah kata pedah Tuhan, ukur serbu jadi menahan. Tuhan Yesus, arapen kami, ingan ernalem kal sehentaki, ertotolah man Tuhan kami, pusuh ceda banci terapulki. Tuhanta e pengapul si tuhu, baban berat jadi menahan.